wa bi ulumihi fid daraini amin. Wa an Abi Karimatal Miqdad bin Ma'di Kariba radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan dari Abi Karimah Al-Miqdad bin Ma'di Karib radhiyallahu anhu. Qala, dan telah berkata ia, Abi Karimah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, bersabda ia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma mala'a adamiyun wi'aan syarran min batnin. Tiada memenuhi oleh anak Nabi Adam akan wadah yang buruk daripada perutnya. Bihasbibni Adama ma'kulatun yuqimna sulbahu. Dengan cukup anak Nabi Adam beberapa suapan yang mendirikan akan suapannya. Fa in kana la mahalata fasulusun li ta'amihi. Maka jika adalah ia tiada ada tempat, maka satu pertiga untuk makanannya. Wa sulusun li syarabihi. Fa in kana la mahalata itu kada bulih kada, maka sepertiga, fasulusun apa? Fasulusun, maka satu pertiga untuk makanannya. Wa sulusun li Itu apa baca tuh? Barisnya lam tuh apa? Wa sulusun. Nah, iya. Wa sulusun li syarabihi, dan satu pertiga untuk minumannya. Wa sulusun li nafasihi, dan satu pertiga untuk pernapasannya. Nah, jadi wadah tuh bagus dihibaki. Wadah baras bagus dihibaki. Wadah duit bagus mun kawa hibak. Wadah, napa lagi? Wadah banyu bagus mun kawa hibak. Cuma ada satu wadah nang kada bagus dihibaki. Bahkan jahat banar dihibaki. Napa? Yaitu adalah parut. Nah, jadi bahasa kitanya parut itu adalah sejahat-jahat wadah amun kita hibaki. Ini masalah makanan nih lah. Terus, jadi sebenarnya manusia itu cukup aja beberapa suap untuk mendirikan sulbinya, untuk menguatkan sulbinya. Ukulat itu beberapa suap. Kita tah sebenarnya parut lapar, makan ja lima kali suap, insya Allah ampih lapar tadi. Seharusnya umbah tuntung ampih lapar berhenti. Kaya itu kalo lah prinsip makannya itu nah. Makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang, kan kaya itu tah. Makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. Jangan nang lapar banar hanyar makan, hati-hati jua kalau pina penyakit maag. Nah, tapi pian ingatakan berhenti sebelum kenyang. Ada kita ini kada berhenti kecuali kanyang. Kada berhenti kecuali picik dahi, picik parut sama-sama karas. Ya, mun dahinya tak banar karas. Ini parut dijadikan kaya dahi, ukuran supaya ampih makan. Nah, ini nang bisa jadi penyakit kena. Kulu wasyrabu wa la tusrifu. Makan, makan aja. Wasyrabu, minum, minum aja. Wa la tusrifu, tapi jangan berlimpatan. Nah, ini berlimpatan ini nah. Belajar. Biasanya malah pondokan ini nang gancang makan. Biasanya tah, malah pondokan nang gancang makan, ikam ni belajar. Urang-urang bahari itulah sekolah tuh kurus-kurus. Ada ikam ni sekolah lih lamak-lamak. Waktu sekolah aja lamak, kayapa jadi ulamanya kena, magin ai lamak sekolah. Urang bahari kena kutampaiakan lah fotoku lah, mun ada lagi nih. Fotoku tuh dahulu kurus, ini banar ya balamak. Ada nih bubuhan ikam nih badahulu lamak. Kayapa jadi ulamanya kena? Ya Allah, maginnya ya bisa lamak lalu. Nah, menuntut ilmu tuh belajar mengurangi makanan, puasa, sekalipun kada diwajibakan, puasa Senin, puasa Kamis, puasa ayyamul bid. Anu, biasakan parut itu rancak kosong daripada beisi. Paling jahat nang diisi adalah parut. Ini kena istirahat, makan. Kena pulang, habis bulikan, makan pulang. Malam kena handak guring, makan pulang. Makan tarus. Kada papa jar, kuat. Malah itu kena nang jadi penyakit kena kita kada tahu. Nah, itu. Napa lagi mun kawa malam tu jangan lagi bemakan-makan nang berat. Nah, itu tuh, kalau perlu malam tuh mun handak makan jua makan buah. Cukup aja sudah, makanya kita makanan ini sebelum maghrib. Karena mulai tinggalam matahari itu sebenarnya kada boleh lagi makan. Kada bagus lagi makan sebenarnya, apalagi makanan nang berat. Makan nang berat tuh kan nasi, gorengan, nah itu kan makan nang berat seberataan dah. Seharusnya mulai maghrib itu jangan lagi ada nang makan, seandainya parut lapar bawa minum aja. Banyu putih, kena pulang pagi hanyar makan pulang. Anu, tempulu anum dijaga bujur-bujur. Amun sudah tuha kena ikam bapanyakitan, bah, ngalih tu pang lagi handak menjaga. Nah, itu tah. Maka kita ni kan jadi khalifah nih. Khalifah Allah di permukaan bumi. Ngaran khalifah tuh harus kuat. Ngaran khalifah tuh harus, apa bahasa kitanya, harus fit, ya kalo. Jangan sampai jadi khalifah Allah gegaringan. Kenapa? Gara-gara makanan tadi. Anu jar, apa ngarannya, apang nasinya mengaut sorangan. Nah, justru itu sadar-sadar bujur-bujur, oh, aku nih handak menjaga kesehatan. Jadi aku mengurangi makan. Nah, asalnya sepiring, kurangi barangnya setengah piring kah makan. Terserah ikam jua pang handak makan sepiringnya ikam jua. Ini sekadar menyampaiakan aja aku kaya itu tah. Jaga kesehatan bujur-bujur. Kenapa? Karena penyakit itu berawal daripada makanan. Alladzi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Maka bilanya urang tu katuju makan, banyak balgom, banyak makan, banyak balgom, kuaya, banyak balgom, ya nang kada mau pahapalan, ya kada mau pendapatan. Nah, itu berarti banyak makan kada mau pendapatan. Makanya di antara syarat nuntut ilmu itu napa? Sama syarat menuju Allah Ta'ala itu taqlilut ta'am, mengurangi makan. Bukan kada makan, kada makan aja tapi kurangi makan. Nah, asalnya sepiring, mun hakun maasi jua, mun kada, kada usah. Ya kalo? Nah, asalnya sepiring, setengah piring lagi. Kena kurangi pulang, kena kurangi pulang. Kada kawa pang nang langsung aja. Barangnya misalnya ikam makan biasanya lima sendok nasi. Oh, ya, apa tuh lah banyaknya lima sendok nasi lah. Kurangi ampat sendok nasi pulang. Kena sebulan ampat sendok nasi, kurangi pulang menjadi tiga sendok nasi. Inya ikam lima kali suapan, lihati ja ikam tu lah puasa seharian. Bawa makan lima suapan gin tuntung, lima suapan gin ampih lapar. Bahkan dibawa minum banyu gin ampih lapar bahasanya tah. Nah, jadi belajar. Amun sudah tuha kena ngalih, itu tuh bepenyakitan ngalih. Terus. Rawahut Turmuziyyu, meriwayatkan itu hadis oleh Imam Turmuzi, wa qala, dan berkata ia Imam Turmuzi, hadisun hasanun, hadis hasan. Amun paman tukang, abah ikam misalnya gawian bahuma, makan banyak tu kakurang labih lah. Kanapa jadi kakurang labih? Paman tukang makan banyak kakurang labih. Kanapa? Karena gawian berat. Makanan tadi berubah kena menjadi paluh. Nah, itu tah, nah, dibawa baangkat pasir, bawa baangkat semen, akhirnya makanan nang dimakan tu berubah menjadi paluh. Amun ikam olahraga sedikit, makan banyak. Ya nang tumat-tumat garing, tumat-tumat garing, tumat-tumat innalillah, ya Allah. Nah, itu. Makan banyak, gawian haur nang duduk aja, kadada olahraga-olahraga, ya nang lakas mana garing tah. Amun paman-paman tukang tu, paman tukang tu wajar. Kenapa? Karena nasinya itu kena diolah menjadi paluh. Nah, itu tah. Kada ulun ja belajar bepaluhan jua taguring jar. Ya Allah, nah ini lain pulang paluhnya. Nah, itu tah. Terus. Ukulatun, kalimat ukulatun ay luqamun, beberapa suapan. Wa an Abi Umamata Iyasi bni Sa'labatal Ansariyil Harisi, radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan dari Abi Umamah Iyasi radhiyallahu anhu, qala, berkata ia Abi Umamah Iyasi, dzakara ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah menyebutkan oleh sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yauman indahud dunya, pada suatu hari di sisi dunia, di sisi Nabi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bersabda. Jadi kisahnya sahabat Nabi itu di sisi Nabi pada suatu hari berkisah tentang dunia. Berkisah tentang dunia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala tasma'una. Maksud berkisah tentang dunia ini kayak ini. Berkisah tentang perhiasan dunia, bahasa kitanya nah dudukan. Nyaman jua lah jar mun kita nih pakai Alphard. Nyaman jua lah amun guring pakai tilam Alga. Bekisah-kisah nang kaya itu pang kenikmatan-kenikmatan dunia. Nyaman jua lah jar. Amun nang kita itu istilahnya tuh makan apa, bemasak becucuk, kipas angin becucuk. Ada ini nah bekipas. Ya kalo? Nyaman jua lah jar amun betetapas becucuk, guring becucuk. Nah, ya lah, telain pulang tuh guring becucuk. Bekisah-kisah dunia lah, kenikmatan dunia di hadapan Nabi. Bapang napa jar Nabi? Ini terkadang kita kaya itu bekisah-kisah kenikmatan dunia, jakanya motor Alphard nyaman jua lah, jakanya anu, jakanya anu. Napa jar Nabi? Terus. Ala tasma'una, ala tasma'una, tidakkah mendengar oleh kalian, apakah tidak mendengar oleh kalian? Innal bazazata minal imani, innal bazazata minal imani, bahwasanya pakaian kusang termasuk dari, bahwasanya pakaian kusang termasuk daripada iman, bahwasanya Bazazah itu bahasa kitanya itu sederhana. Bazazah itu sederhana. Kada tapi napa, bahasa kitanya, bekisah lawan Nabi nih, di hadapan Nabi. Jakanya leh kita jar nukar baju nang apa, misalnya harga 500. Ada kalo baju kain-kain nih wahini nih. Baju anu, baju anu, baju anu, napa-napakah ngarannya ta? Nah, jar Nabi, al-bazazah minal iman, sederhana itu termasuk daripada iman. Sederhana aja. Terus. Yakni at-takahula, menghendaki akan aku kusang. Rawahu Abu Dauda. Al-bazazatu, bermula kalimat al-bazazatu bil ba'il muwahhadati, yaitu dengan ba yang bertitik satu, waz-zalainil mu'jamataini, dan dua zal yang bertitik, wahiya rasasatul hai'ati, yaitu keadaan yang kusang, watarku fakhiril lisasi, dan meninggalkan pakaian yang bagus atau indah. Wa amma, dan adapun at-takahula, kalimat at-takahula, fabil qafi, maka dengan qaf, wal ha'i, dan ha. Qala ahlul lugati, berkata oleh ahli lugat. Al-mutakahilu, bermula kalimat at-takahilu, huwar rajul. At-takahul, mutakahil, ya, ya, mutakahil. Al-mutakahilu, bermula kalimat al-mutakahilu, huwar rajulul yasul jildi, yaitu laki-laki yang karing kulitnya, min khusunatil aisy, dari serba kasar, wa tarkit taraffuhi, dan meninggalkan kemewahan. Ya, terus. Nah, jadi intinya adalah kita apalagi pondokan adalah sederhana aja makan, sederhana handak, jangan nang handak nyaman terus, mun ada nang nyaman alhamdulillah. Kaya itu tah. Jadi syukuri apa nang ada aja, belajar sederhana. Itu nomor satu. Masalah pakaian jangan memberatakan lawan kuitan. Jangan nang handak baju 500 ribu tarus. Nang 100 ribu cukup aja, atau ada nang 80 ribu cukup aja, nang penting asal kawa dipakai sesuai dengan standar pondok. Aku kada nang menyuruhkan jua baju larang, kada. Nang penting baju jubah putih, kemudian pulang polos, itu aja. Jubah putih polos itu insya Allah nang 80 ribu ada aja. Kawa aja kuitan nukarakan, jangan nang handak 500 ribu, jangan, sederhana aja. Istilah kupiah, ya kalau nang kada usah nang Malaysia Malaysia. Ya itu tah, nang Gunung Raja aja gin, ya Allah. Itu tah. Jangan nang Malaysia Malaysia kaya itu nah, nang sederhana aja. Itu jangan handak nang pena wah tuh jangan. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. Diriwayatkan daripada Abi Abdillah Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhuma, qala, berkata ia, بعثنا رسول الله صلى الله عليه، بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, mengutus akan kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, وأمر علينا أبا عبيدة رضي الله عنه, dan menjadikan pemimpin oleh Nabi atas kami akan Abu Ubaidah radhiyallahu anhu. Abu Ubaidah ini, Abu Ubaidah nih lah nang rancak disebut urang di khutbah. Di antara salah satu 10 orang nang Rasulullah berikan habar gembira untuk masuk surga. Jadi ada 10 orang nang Rasulullah berikan habar gembira untuk masuk surga, di antaranya adalah Abu Ubaidah. Nah, ini luar biasa. Terus. نتلقى عيرا لقريش, menemui kami akan satu rombongan onta bagi kaum Quraisy. وزودنا جرابا من تمر. Jangan laju, nyaman kawannya kawan David. وزودنا, dan membekali oleh Nabi akan kami, جرابا من تمر, akan wadah daripada kurma. لم يجد لنا غيره, tidak mempunyai kami, tidak mempunyai bagi kami akan selainnya kurma. فكان أبو عبيدة, maka adalah Abu Ubaidah, يعطينا تمرة تمرة, memberikan oleh Abu Ubaidah akan kami akan satu persatu kurma. فقيل, maka dikatakan orang, كيف كنتم تصنعون بها؟ Bagaimana kamu memakan dengannya kurma? قال, berkata Abu Ubaidah, نمصها كما يمص الصبي. Kami menghisap akan dia kurma sebagaimana menghisap oleh kekanakan. Nah, jadi Abu Ubaidah ini kan pemimpin, sidin nang membagiakan sebigi, sebigi, sebiginya sewadah aja pang disangui Nabi. Kada banyak kada jua kurmanya. Sahabat banyak barangkali nih lah. Sahabat banyak, kada disebutkan pang berapa ikung jumlahnya nih. Cuma intinya mayu gasan sebigi-sebigi aja tuh. Nah, sebigi, sebigi, sebigi. Jadi ujar nang lain, kaya apa cara memakannya ini nih? Umbah dimakan habis ai lah. Lalu ujar Abu Ubaidah napa? Kita isap, kita kunyut seperti kananak mangunyut. Nah, itu. ثم نشرب, terus. ثم نشرب عليها من الماء. Kemudian kami meminum atasnya kurma daripada air. فتكفينا, maka cukup oleh kurma akan kami, يومنا إلى الليل, pada hari kami sampai kepada waktu malam. Nah, sampai malam kerasaan kanyangnya. Coba. Anu aja. Coba sekali barang, kaytu nah, sekali barang. Istilah nang kaya ini nih. Ikam sore makan. Coba pang makan misalnya lima kali suap aja atau enam kali suap aja. Tuh, dua, tiga, empat, lima, enam. Nah, enam kali suap, rasaakan kaya apa semalaman, kanyang aja kah, sama aja kah lawan nang makan rancak ikam betambah dua piring, atau nang sama aja kah lawan nang makan enam kali suapan? Coba-coba. Insya Allah aku yakin aja sama. Lima kali suapan gin sama. Nah, itu tah. Coba rasakan sakali barang merasakan, bilanya ketagihan tambahi lagi. Artinya tambah itu jangan ditambahi nasinya. Tarusakan pulang nang kaya itu, belajar makan sedikit. Terus. وكنا نضرب, dan adalah kami memukul, بعصينا الخبط, dengan tongkat kami akan daun. نضرب itu nang nyamannya menumbuk. ثم نبله بالماء, kemudian kami membasahi akan dia daun dengan air. فنأكله, maka memakan kami akan dia. Nah, jadi ujar bebuhan nang sahabat Nabi tuh, dahulunya kami diberi sebigi-sebigi, apa ngarannya nih, kurma. Lalu ada nang batakon, oh, jadi kaya itu kisahnya. Kami pernah diutus oleh Rasulullah, dikepalai oleh Abu Ubaidah. Lalu Rasulullah itu untuk bertemu lawan bebuhan Quraisy. Lalu dibawakan oleh Rasulullah, disangui satu wadah daripada kurma. Kurma pang sebuting. Jadi kisahnya Abdullah apa Jabir kah yo? Jabir kan apa kisahnya yo? Jabir jua. Lalu ujar Jabir, pemimpin kami ini siapa tadi? Abu Ubaidah tadi memberi sebuting, sebuting, sebuting. Jadi waktu sidin bekesah tuh, anu guru, antah guru kalah, anu guru, kaya apa cara memakannya kurma nang sebuting nih tuh? Oh, artinya kami isap. Nah, umbah tu banyunya hanyar kami minum, kaya itu teh. Bahkan dahulu kami pernah daun tuh, khobat tuh ngaran daun. Daun tuh kami tumbuk, ini bekesah-kesah bahari. Kami tumbuk daun itu pakai tongkat kami. Umbah kami tumbuk, umbah tu hanyar kami basahi lawan banyu, kami makan. Kaya itu aja, simpel banar. Itu gin menang perang. Ya Allah, amun kita ni banyak makan, waktu pengajian ya nang taguring. Nah, itu tah, waktu pengajian ya nang guring, kenapa kebanyakan makan. Nah, itu terus menunjukakan telah sedikit makan tuh kawa aja kuat. Di mana ya sahabat Nabi makanan kurma aja, bahkan pulang daun aja tumbuk, banyui, makannya lagi, menang aja pang perang. Nah, itu tah, menang aja perang. Amun kita makan dua piring, jangankan perang, kerja sama gin kada hakun, gotong royong gin kada hakun. Nah, itu pengoler jadinya. Terus. قال, berkata Abu Ubaidah, وانطلقنا على ساحل البحر, dan pergi olehmu bersama kami ke pesisir lautan. فرفع لنا, maka diperlihatkan bagi kami, على ساحل البحر, di pesisir lautan, كهيئة الكثيب الضخم, seperti ada keadaan tumpukan pasir yang besar. Tapi tentang nang sebigi kurma, sebigi kurma tadi lah, ini barangkali adalah mukjizatnya Rasulullah, kemuliaannya Rasulullah. Artinya napa, kurma nang diunjuk oleh Rasulullah sebigi aja itu kawa menganyangakan parut. Nah, ini barangkali termasuk kemuliaannya Rasulullah. Amun kita barangkali kada kanyang dengan sebuting kurma tadi gasan seharian. Adapun Rasulullah kanyang. Kenapa? Ya, ya tadi kurma itu dari Rasulullah. Kurmanya penuh berkah. Ya, nang sakali makannya langsung kanyang. Nah, itu tah. Terus. فأتيناه, maka mendatangi oleh kami akan dia tumpukan yang besar. فإذا, maka tiba-tiba, هي دابة, dia adalah seekor binatang, تدعى العنبر, yang dipanggil akan dia akan ambar. فقال أبو عبيدة, maka berkata oleh Abu Ubaidah, ميتة, ini adalah bangkai. ثم قال, kemudian berkata lagi Abu Ubaidah, لا, tidak, بل نحن. Maksud tidak itu ikam catat, la tu, la, la, لا يحرم, kada haram. Kada haram. Terus. نحن رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bahkan kami adalah utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وفي سبيل الله, dan pada jalan Allah. وقد اضطررتم, dan sungguh kamu dalam keadaan mudarat. فكلوا, maka makan olehmu. فأقمنا عليه شهرا, maka bertempat tinggal oleh kami atasnya sebulan. ونحن 300, dan kami berjumlah 300 orang. حتى سمنا, sampai kenyang kami. ولقد رأيتنا نغترف, dan sungguh aku melihat akan kami, نغترف من وقب عينه, mencebok oleh kami daripada lubang matanya, بالقلال, dengan tajau, الدهن, akan minyak. ونقطع منه الفطر, dan kami memotong daripadanya ambar akan potongan, كالثور, seperti sapi, أو كقدر الثور, atau seperti ukuran sapi. ولقد أخذ منا أبو عبيدة, dan sungguh mengambil daripada kami oleh Abu Ubaidah, 13 رجلا, akan 13 laki-laki. فأقعدهم, maka mendudukkan oleh Abu Ubaidah akan mereka, في وقب عينه, pada lubang matanya. وأخذ ضلعا, dan mengambil oleh Abu Ubaidah akan tulang, من أضلاعه, daripada tulang-tulangnya ambar. فأقامها, maka mendirikan oleh Abu Ubaidah akan dia tulang-tulang. ثم رحل, kemudian menjadikan oleh Abu Ubaidah atasnya akan keberangkatan, أعظم بعير, onta yang besar, معنا, bersama kami. فمر من تحتها, maka melewati oleh onta daripada bawahnya. وتزودنا من لحمه, dan berbekal oleh kami daripada dagingnya, وشقائق, dan daging yang kering. فلما قدمنا المدينة, maka manakala telah datang oleh kami di kota Madinah, أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم, mendatangi oleh kami akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فذكرنا ذلك له, maka menceritakan oleh kami akan kejadian yang demikian itu bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فقال, maka bersabda Nabi, هو رزق أخرجه الله لكم. Dia adalah rizki yang mengeluarkan akan dia oleh Allah bagi kamu. فهل معكم من لحمه؟ Maka apakah ada bersama kamu daripada dagingnya, شيء, sedikit pun? فتطعمونا, maka memberi makan kamu akan kami. فأرسانا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, maka memberi oleh kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, منه, daripada dagingnya ambar. فأكله, maka memakan oleh Nabi akan dia. رواه مسلم, meriwayatkan akan dia oleh Imam Muslim. Nah, jadi kayak ini. Ambar tadi dapatnya di mana? Di laut. Nomor satu dulu pembahasannya lah, ambar ini ya nang mengandung tuh di awak, di binatang tuh nah, mengandung minyak harum. Yang ngarannya napa? Ambar ja, minyak harum ambar. Mun kita bertambah lalu ngarannya ambar kasturi. Jadi ambar itu termasuk minyak harum nang harum. Tetapi setelah misik, misik diambil daripada binatang darat, yaitu adalah kijang. Ada ngarannya kijang putih ngarannya. Adapun ambar itu diambil daripada binatang laut. Ngaran binatangnya ambar, lalu minyak harumnya ngarannya adalah ambar jua. Nah, berarti ambar ini binatang laut, kayak itu dulu. Sakalinya, ujar Abu Ubaidah nih lah, ini bangkai nih, bangkai. Cuma kada haram, kada. Kenapa jadi kada haram? Karena kita ini sedang kalaparan. الضرورات تبيح mahjurat. Nang darurat itu membulihakan nang kada boleh. Jadi sekalipun ini bangkai, cuma kita ni kelaparan. Lalu la yahrum, kada haram kita memakan. Yuk kita makan. Kayak itu kisahnya. Lalu dimakan ai orangnya 313, dimakan sampai kanyang. Nah, ada kalau hatta saminna, ikam catat di sini ada kalau hatta saminna, coba buka dulu. Hatta saminna jar, sehingga kami kanyang. Nah, lalu timbul pertanyaan, kita tuh kan boleh memakan bangkai dalam keadaan darurat. Tapi ingatakan, ad-darurat tubihul mahdurat, ad-darurat yuqaddar biqadriha. Ada spidol kah? Ad-darurat mana? Nah, model kayak ini. Nyaman kupahamakan sedikit. Ad-darurat tubihul mahdurat. Nang darurat itu membulihakan nang kada boleh. Makan bangkai kada boleh. Tapi ketika darurat, maka boleh dimakan. Nah, tapi pulang bilanya boleh dimakan, istilah ke hutan, makanan kadada, ada ular, ular disembelih. Ular disembelih itu tetapi bangkai jua, biar menyembelih babismillah ikam, ya Allah. Biar baca Quran, ya Allah, sebelum menyembelih itu, nah, tetapi bangkai jua, inya kada dimakan. Tetapi bolehlah kita memakan lah. Boleh, kenapa? Lapar. Bila kada makan bisa siup kena, bisa mati kena. Nah, itu. Akhirnya mun sorang mati, lalu ular nang memakan, baik sorang nang memakan ular, ya Allah, daripada ular nang memakan sorang gitu nah. Nah, tetapi ingatakan pulang bilanya memakan bangkai tadi, ad-darurat yuqaddar biqadriha. Darurat itu ditakdirkan dengan sekadarnya aja. Artinya umbah sudah nang pena kada lapar lagi, sudah. Jangan langsung kah, jangan nang sampai kanyang. Napa lagi membawa bulik, nyaman ih jar, ya Allah. Membawa bulik aja jar, ya Allah. Jangan, pokoknya ini ada ular, batu napa disembelih kah barangkali, di apa kah, dipanggang kaya apa kah lah. Inya bisa memanggang tuh pakai batu kah, yang orang-orang bahari, orang-orang pedalaman tuh, lalu dipanggang atau dimakan langsung kah. Mbah pena ampih lapar, buangnya lagi sisanya. Jangan nang sampai kanyang. Nah, itu tah, jangan nang sampai kanyang. Kenapa? Ad-darurat yuqaddar biqadriha. Istilah kita besontek membuka aurat. Sontek tuh membuka aurat kalau lah, haram buka aurat. Tapi kaya apa mun kada membuka aurat, mun kada membuka burit, kaya apa handak menarusakan jarumnya? Ya dibuka ya sedikit. Jangan besontek betelanjang bulat, ya Allah, jangan itu lah. Artinya sedikit lah dibuka. Ad-darurat yuqaddar biqadriha. Paham sudah situ? Tetapi kenapa di sini kata-katanya hatta saminna, sampai kami kanyang? Padahal kan arti bangkai tadi napa? Bilanya tuntung memakan, sudah ya buangnya lagi. Jangan nang sampai kanyang tadi. Istilahnya tuh ampih sudah nang rasa handak siup, rasa raum tuh ampih sudah, lapas saya lagi. Ada ini kata-katanya hatta saminna. Nah, ikam catat. Ikam catat hatta saminna ini nah. Karena waktu itu sidin baanggapan, barangkali sidin baanggapan halal bangkai di laut, kaya itu ja. Barangkali sidin baanggapan halal bangkai di laut, halal bangkai binatang laut, kaya itu kah. Barangkali sidin baanggapan halal bangkai binatang laut. Jadi kada sama bangkai laut lawan bangkai darat, kada sama. Ulang lah. Bangkai, arti bangkai ini kan, nah, tebulik pulang ke fikih. Arti bangkai itu nomor satu, binatang nang kawa dimakan, tetapi disembelih bukan dengan syariat agama, itu bangkai jua. Atau mati budar, ini bangkai ini nah. Bangkai. Satu, binatang dapat dimakan. Dapat dimakan, tapi mati budar. Sapi tagugur di got atau tagugur di sumur, lalu tewas. Ya Allah, itu lalu meninggal, lalu mati, ya Allah. Nah, itu ngarannya bangkai. Sekalipun sapi kawa dimakan. Atau bisa jua Binatang nang dapat dimakan, tapi disembelih bukan syariat, bukan syariat Islam. Sapi, sakalinya diambilnya sengso. Dibelahnya nang di tangah-tangahnya, ya kalo. Itu ngarannya kada syariat Islam ngarannya, bangkai jua. Atau bisa jua nomor tiga. Nomor tiga napa? Binatang yang tidak dapat dimakan. Kaya itu aja sudah. Ular kada kawa dimakan, biar disembelih babismillah, ya Allah, biar disembelih di pinggulunya. Adakah ular bapinggulu? Di mana pinggulu ular, ya Allah? Biar atau buaya disembelih di pinggulunya, tetap bangkai jua. Nah, tetapi ada hadis Nabi, jar Nabi, bermula laut itu banyunya suci, bangkainya suci, au kama qala Rasulullah, kalau kada salah kaya itu tah. Ada yang lagi kata-katanya tah, intinya banyunya suci, banyu laut tuh suci. Bangkai yang ada di laut pun adalah suci, artinya binatang nang mati di laut itu suci jua. Nah, jadi kata-kata hatta saminna itu barangkali sidin anu berubah pulang ijtihad sidin melihat, oh, ini bangkai laut, berarti bilanya bangkai laut napa tadi? Hah, bangkai laut napa tadi? Halal. Bilanya halal, bulih haja sampai kanyang. Nah, itu tah modelnya hatta saminna. Bahkan Nabi umbah dikesahakan napa, ujar Nabi, adalah makanannya lagi. Adalah lagi napa? Anu, dagingnya kah tasisa daripada nang ikam makan tadi. Nah, artinya napa menunjukakan itu halal. Fa akalahu, lalu Nabi memakan. Nah, itu. Jakahnya kada halal bangkai laut, bangkai binatang di laut nih, janya kada halal, Nabi kada handak memakan. Sahabat gin kada handak nang sampai kanyang. Ya Allah, ada ini napa halal aja. Terus. Al-jirabu. Bermula kalimat al-jirabu. Ikam bisa makan anu lah? Hiu. Hah? Ada tuh iwak karing hiu. Ya, itu tuh ada telang, ada hiu. Nah, ya lah, ada kala. Nah, binatang laut. Ikan lumba-lumba, nah, kada bisa pang lah, kada bisa makan ikan lumba-lumba, ya kala. Nah, itu tah. Apalagi ikan duyung, nah, bagiannya, ya kala, marmet, nah, ya kala. Nah, itu kada usah dimakan, ya kala, bawai ke rumah aja. Nah, itu terus. Al-jirabu, bermula kalimat al-jirabu, wi'a'un min jildin ma'rufun, yaitu wadah yang terbuat dari kulit yang sudah terkenal. Wa huwa, dan dia kalimat al-jirabu, bi kasril jimi wa fathiha, dan dengan kasrah jim dan fathahnya jim. Wal kasri afsahu. Nah, jadi jirab itu wadah nang terbuat daripada kulit. Bilanya wadah kada terbuat daripada kulit, tu lain jirab ngarannya. Jirab itu kulit diolah jadi wadahnya, bakasnya gasan membawa banyu. Ikam bisa melihat lah, bisa mahayal lah. Kulit, ya Allah, entah dijahit-jahit, wallahu alam, aku kada tahu lah. Intinya kulit itu gasan menyimpan banyu. Dahulu tuh orang berpergian tuh membuat banyu di kulit situ. Nah, itu jirab ngarannya, jirab. Selain kulit, lain jirab ngarannya ini. Nah, ini lain jirab ngarannya. Nah, itu tah. Ini kacaun. Nah, kacaun lain jirabun, lain kacaun. Terus. Wal kasri afsahu, dan kasrah lebih afsah. Qauluhu, perkataannya, namussuha, kalimat namussuha bi fathil mimi, dengan fathah mim. Wal khabatu, dan kalimat khabatu, waraqun syajarin ma'rufin, yaitu daun pohon yang sudah terkenal. Ta'kuluhul iblu, memakan akan dia oleh onta. Jadi daun nang rancak dimakan onta, khobat ini, itu nang ditumbuk gasan makan. Terus. Wal kasibu, dan kalimat al kasibu, at-tallu minar ramli, tumpukan daripada pasir. Wal waqbu, dan kalimat al waqbu bi fathil wawi wa iskanil qaf, dengan fathah waw dan sukun qaf. Wa ba'daha, dan sesudahnya, ba'un muwahhadatun, ba yang bertitik satu. Wa huwa nuqratul aini, dan dia lubang mata. Wal qilalu, dan kalimat al-qilalu, ajraru, yaitu tajau. Wal fidaru, dan kalimat al-fidaru, bi kasril fa'i wa fathid dal, dengan kasrah fa dan fathah dal. Ay al-qita'u, potongan. Rahalal ba'ira bi takhfifil ha'i, dengan ay ja'ala alaihi rahla, menjadikan oleh Abu Ubaidah atasnya akan keberangkatan. Wal wasyaiqu, dan kalimat wasyaiqu, bisyinil mu'jamati, dengan syin yang bertitik. Wal qafi, dan qaf. Al-lahmul ladzi quti'a liyuqaddada minhu, daging yang dipotong akan dia bagi membuat dendeng daging daripadanya ambar. Wallahu a'lam. Ya, terus. Wallahu a'lam. Ujar Nabil. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وعن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها قالت، diriwayatkan daripada Asma'a binti Yazid radhiyallahu anha, qalat, berkata ia, kana kummu, adalah panjang komisi langan gamis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila rusghi, sampai pergelangan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi, diriwayatkan daripada Abu Dawud dan Tirmidzi. Wa qala, dan dikata, haditsun hasanun, hadis hasan. Ar-rusgu, bermula kalimat ar-rusgu, bis-sadi, dengan sad, wa rusgu bis-sini, dan rusgu bis-sini, dengan sin. Jangan laju, jangan laju. Aidan, juga. Huwal mafsilu, yaitu pergelangan, bainal kaffi was sa'idi, antara telapak tangan, was sa'idi, dan bagian bawah tangan. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu qala, dan diriwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu qala, berkata ia. Kaf tuh ini, nah, kaf tuh ini. Nah, sa'id itu ini. Jadi ini nih, rusuk, rusuk tuh ya ini. Nah, jelasnya lah. Jadi jubah Nabi itu sampai tiga sini. Nah. Jadi ini kaf, ini sa'id. Sa'id. Terus. Inna kunna yaumal khandaqi nahfiru, bahwasanya adalah kami pada hari peperangan Khandaq, kami menggali. Fa'aradat, maka menghalangi, qudyatun syadidatun, oleh tanah yang karas bersangatan. Faja'u ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, maka telah datang mereka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, maka berkata mereka, hadhihi qudyatun. Jadi nang menyarankan untuk menabuk kota Madinah yaitu adalah Salman Al-Farisi. Itu kisahnya ada perang Khandaq. Khandaq itu ditabuk, sekelilingan kota Madinah itu ditabuk. Nah, nang maisyaratkan, nang menyaranakan itu ialah Salman Al-Farisi. Dan ini terjadi di tahun nang kalima daripada hijrah Nabi. Ada madahkan bulan Syawal kalau kada salah, perang Khandaq ini. Ada madahkan bulan Syawal, ada madahkan bulan Dzulqa'dah. Itu. Terus. Hadhihi qudyatun aradat fil khandaqi. Ini kumpulan tanah yang karas menghalangi ia kumpulan tanah, fil khandaqi, pada parit. Faqala, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana nazilun, aku turun. Tsumma qama, kemudian berdiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa batnuhu, dan perutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'subun bihajarin, diikat dengan batu, walabis. Nabi, ni Nabi, nah kami manabuk kan Nabi ai. Sakalinya Nabi ai ada tumpukan tanah nang karas. Datang ka Nabi, jar Nabi, ayu ja aku nang turun kena. Umbah turun Nabi, walhal parut Nabi itu diikat batu. Ikam kada tahu lah diikat batu tu napa yu? Lapar, kada makan. Nah, itu tah. Nabi ini kada makan. Terus. Walabisna salasata ayyamin, dan kami tinggal 3 hari, la nazuqu zawaqan, tidak merasakan kami akan makanan. Fa akhadhan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-mi'wala. 3 hari kada makan. Terus. Maka mengambil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam al-mi'wala, akan cangkul. Fadaraba, maka mencangkul oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ada kasiban uhila au ahima, maka hancurlah tumpukan tanah yang karas bagaikan debu yang dihamburkan. Faqultu, maka aku kata, ya Rasulullah, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, i'dzan, berilah izin olehmu, li, bagiku, ilal baiti, ka rumah. Anu, Rasulullah ai, anu, ulun minta izin nih. Jadi kaya ini kisahnya Jabir nih lah. Jabir bin Abdullah nih, bisi anak Abdullah bin Jabir. Jadi Jabir nih bisi abah Abdullah, bisi anak Abdullah. Abdullah bin Jabir bin Abdullah. Jadi waktu itu kami, jar Jabir, menabuk parit perang Hondak. Sakalinya ada tumpukan nang karas. Lalu kami kiau Rasulullah. Akhirnya Rasulullah turun menangi, parut sidin apa, beikat, ya Allah, beikat dengan batu, dan kami kada makan selama 3 hari, menabuk tu nah kada makan selama 3 hari. Kita jangankan menabuk nang kada makan 3 hari, belajar gin kada makan 3 hari, kaya apa kah? Raum penjanak. Ya Allah. Disuruh baca maulid, ya, walau kau ditapaksa, ya Allah, orang walau kau ditasoba, ya Allah. Ya, raum penjanak. Lalu Nabi maambil, apa ngarannya, maambil apa? Cangkul, tukul, langsung dihantam Nabi, maka nang tanah tadi berubah menjadi debu seberataan. Artinya napa yo? Langsung pecah. Imbah ditumbuk Nabi tu langsung pecah. Lalu ujar Jabir, "Wahai Rasulullah, ulun minta izin handak ka rumah dulu." Nah, ini hebatnya akhlak sahabat Nabi. Kadada nang menyelonong langsung ke rumah, kada. Bapadah, "Nabi, ulun minta izin, Nabi ai, nah, handak bulik ka rumah dulu." Nah, kaya itu ta, nah, kaya itu jua santri. Jangan nang asal bulik aja. Nah, itu tuh bapadah kada, basurat izin kada. Kada mau kaya itu tuh, kada mau. Harus ada tata keramanya, harus ada adabnya, harus ada, harus menjalanakan peraturan kaya itu. Ini asal bulik aja bapadah kada, ya kalo. Itu tuh. Bapadah, Jabir ni bapadah, "Nabi, ulun handak bulik ka rumah dulu, Nabi," nah. Terus. Faqultu li imraati. Itulah kejadiannya kada sekali aja nang Nabi itu turun tangan di perang, nang menabuk nitu nah, nang diserahkan Nabi kada sekali aja. Pernah di dalam Marahul Labid tu kisahnya jua batu, ada ini, ada ini tanah, ada itu batu. Jadi sahabat itu ikam mencatok kada sing mau pecahan, kekarasan batunya tah. Umbah itu kiauakan Nabi, umbah dicatok Nabi, uma pecah langsung batunya tadi. Bahkan waktu dicatok Nabi toh, itu bercahaya. Jadi jar Nabi, "Aku melihat cahayanya itu sampai ke Syam, sampai ke Romawi." Berarti kina kita akan menaklukkan kota Konstantinopel. Nah, itu tah. Kita akan menaklukkan kota Konstantinopel. Bubuhan nang munafik mendangar nang kaya itu, "Wah, jar Muhammad ni kaharatan cita-cita." Nah, tapi akhirnya napa? Memang ditaklukkan kota Konstantinopel oleh umatnya Nabi Muhammad. Terus. Faqultu li imraati, maka aku kata bagi istriku, ra'aitu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku melihat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, syai'an ma fi dzalika sabrun, akan sesuatu tidak pada demikian itu sabar, maka fa'indaki syai'un, maka di sisi engkau ada makanan. Faqalat, ia istri berkata, indi sya'irun wa anaqun, di sisiku ada gandum dan kambing batina. Fadzabahtu, maka aku menyembelih, al-anaqa, akan kambing batina. Wa tahanati, dan aku Terus. وطحنت, dan aku menumbuk, الشعير, akan gandum, حتى جعلن, kemudian meletakkan kami, اللحم في البرمة, akan daging kambing batina di dalam wajan. ثم جئت النبي صلى الله عليه وسلم, kemudian aku mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam, والعجين قد انكسر, dan adukan gandum sungguh telah terpecah. والبرمة بين الأنثاف قد كادت تنضج. Wajan di antara batu-batu sungguh hampir masak. فقلت, maka aku kata, طعيم لي, sedikit makanan bagiku. فقم أنت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, maka berdirilah olehmu, ya Rasulullah sallam, ورجل, seorang laki-laki, أو رجلان, atau dua orang laki-laki. قال, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, كم هو, beberapa banyak ia. فذكرت له, maka aku sebutkan baginya Nabi sallallahu alaihi wasallam. فقال, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, كثير طيب, banyak lagi bagus. قل لها لا تنزع البرمة, katakan olehmu bagi istrimu tidak mengangkat akan wajan dan tidak mengangkat akan roti dari ولا الخبز من التنور حتى آتي, dan tidak mengangkat akan roti daripada panggangan, حتى آتي, sehingga aku datang. فقال, maka bersabda Nabi, قوموا, berdirilah olehmu. فقام, maka berdiri oleh kaum المهاجرون, kaum Muhajir, والأنصار, dan kaum Ansar. فدخلت, maka aku masuk, عليها, atasnya rumah. فقلت, maka aku kata, ويحك جاء النبي صلى الله عليه وسلم, celaka datang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jar nang Jabir, nah ya am manya eh, ويحك, nah ya am, banyak banar urangnya nang datangan. Nah itu tuh banyak urang, tapi jar Nabi ngatakan lah, padahakan lawan bini ikam. Kita ulang kisahnya supaya nyaman, supaya tahu. Jadi bulik aku ke rumah, ya lah, bapander lawan nang bini. Anu, Rasulullah tuh pernah kelaparan umanya eh. Nah, ini ngarannya sahabat ini paham melihat dengan kondisi Nabi. Oh, Nabi ini model kelaparan pang. Apang batu berapa bigi sudah diparut kaya itu tah. Ya nang bulik ke rumah. Nah, jadi santri, jadi murid tuh harus pemahaman. Oh, guru ini kepanasan. Oh, guru ini kehausan. Oh, guru ini anu, harus refleks. Jangan nang jadi murid tuh ketahu-tahu muha. Nah, itu tah. Takannya situ guru kehausan, takannya guru situ kepanasan, nang penting sorang nyaman bakipas angin. Nah, ini ngarannya kada tahu di muha ngarannya. Jabir itu apa ngarannya, peduli dengan keadaan Nabi. Oh, Nabi ini potongan kelaparan, bulik ke rumah, anu umanya eh, adalah kita bisi sesuatu, ya apang kulihat Nabi tuh pena kelapar, pena lapar gitu nah. Lalu ujar bini sidin, ada eh kita beisi syair. Syair itu gandum buntut. Istilah baras itu baras dulok. Apa bahasanya itu, gandum nang kada bagus lah ada eh. Kemudian lawan anak, anak itu ya kambing betina. Lalu disembelih kambing tadi lawas tuh. Kemudian ditutuk gandum, kemudian jadi daging ya kalo lah. Kemudian pulang napa lagi? Sampai masak, intinya sampai masak lah. Lalu jar Jabir, wahai Rasulullah, tu'ayyimun, tasgir nih lah. Ulun ada bisi makanan Nabi sedikit, tu'ayyimun tuh makanan sedikit. Anu pian bawailah saikung atau dua ikung kah, kada apa-apa, cukup aja pang mun saikung dua ikung tapi pian bawai. Nah itu. Lalu ujar Nabi, kam huwa? Faqala, oh, ujar Nabi, dijelasakan ini, ini. Oh, ujar Nabi tuh banyak, kasir, banyak, taib, bagus. Nah itu tuh. Itu ujar Nabi banyak. Maksud Nabi ini kayaknya kam huwa tuh maksudnya adalah apa garang makanannya. Anu kambing Nabi, baanu gandum. Oh, jar Nabi tu kasir tu banyak. Kada sedikit kada tu banyak. Tapi ingatakanlah, padahakan lawan bini ikam lah. Jangan sampai wadainya dikeluarkan daripada pemanggangan sampai aku datang. Jadi aku ja nang mengeluarkan wadai dari pemanggangan. Padahakan lawan bini ikam lah. La tanzi'il apa tadi? La tanzi'il burmah tu apa burmah tadi? Wajannya, ya Allah, jangan sampai diangkat panci, jangan diangkat, biar aku nang maangkatnya, jar Nabi. Wadainya jangan dikeluarkan daripada pemanggangan, biar aku nang mengeluarkannya, jar Nabi. Lalu akhirnya Nabi baucap lawan babuhan Muhajir, babuhan Ansar, "Yo, kita sabarataan ka wadah Jabir." Ya Allah, itu tuh. Akhirnya masuk uma, jar Jabir, celaka jua umanya ai kita nah. Kenapa? Nabi datang wal muhajirun wal ansar wa man ma'ahum. Terus baca lagi. Waihaki, ja'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, celaka datang Nabi sallallahu alaihi wasallam, wal muhajiruna, dan kaum Muhajir, wal ansaru, dan kaum Ansar, wa man ma'ahum, dan orang yang bersama mereka. Qalat, istri berkata, hal sa'alaka, apakah menanyakan ia Nabi akan engkau? Qultu, aku kata, na'am, ya. Anu umanya, anu jar nang bini ni abahnya, Nabi ada batakun lah gasan berapa ikung urang? Ada. Mbah, kaya apa nih? Terus. Qala, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, udkhulu wa la tadaghatu, masuklah dan jangan berebut. Faja'ala yaksirul khubza, maka kemudian Nabi memotong akan roti, wa yaj'alu alaihil lahma, dan mengambil. Wala tadaghadu tu apa? Udkhulu, masuk olehmu. Wala tadaghatu, dan jangan berebut. Ya, jangan berebut, jangan basasak-sasakan. Baantri. Terus. Faja'ala yaksirul khubza, maka kemudian Nabi memotong akan roti, wa yaj'alu alaihil lahma, dan mengambil atasnya wajan akan daging. Wa yukhammirul burmata wat tannura, dan membuka wajan dan panggangan, idza akhadha minhu, apabila mengambil, minhu, daripadanya daging dan roti. Wa yuqarribu ila ashabihi tsumma yanzi'u, dan menyajikan kepada sahabat dengannya daging dan roti. Tsumma yanzi'u, kemudian maambil daging. Yanzi'u tu maambil daging dari apa tadi? Burmah tadi. Wajan. Wajan. Terus. Jadi kaya itu. Jadi Nabi memotong-motong lawan rotinya. Kemudian Nabi ambil dagingnya, masih betutup kan Nabi, masih Nabi tutupi lagi nang panci tadi, tanur tadi masih Nabi tutupi. Lalu Nabi menyuruh yuqarribu, mendekatkan kepada sahabat. Kemudian hanyar Nabi buka, ambil-ambil dagingnya. Terus. Falam yazal yaksiru wa yaghrifu hatta syabi'u. Maka tidak henti-henti memotong dan menyajikan, hatta syabi'u, sampai kanyang. Wa baqiya, tersisa, minhu, daripadanya. Ini masih ada sisanya pulang, padahal bebuhan Ansar, bebuhan Muhajirun, soalnya masih ada sisanya pulang. Terus. Faqala, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuli, makanlah, hadza wa ahdi. Kuli hadza wa ahdi, makanlah ini, wa ahdi, dan beri hadiah. Berikan ke lain pulang, bila labihan berikan ke lain. Terus. Fa innan nasa, maka bahwasanya orang-orang, asabathum, manimpa akan mereka, maja'atun, oleh kelaparan. Bariakan pulang ke lain lah, bariakan. Kenapa? Karena banyak di antara kita nang kelaparan jua, jadi bariakan ke lain. Mau ada gampangan tuh mukjizatnya Nabi, kawa mambanyakakan makanan nang sedikit. Nah, kisahnya kisah Jabir. Lawan semalam kisah siapa yo? Hah? Siapa? Abu Hurairah kah? Kisah susu kah? Nah, ini terbaca kita keduanya sudah. Jabir terbaca, kisah Sayyidina Abu Hurairah pun terbaca jua. Nanti ke situ gitu. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.